Astagfirullahaladzim. Apa-apaan nih bang, kayak anak kecil aja. Ente ngapain? Ngapain di situ? Mau aneh tabrak ente? Bang, tenang, tenang, tenang dulu. Nih alasannya apa? Kok abang bisa melakukan hal-hal di luar batas kemanusiaan begini? Ini kan manusia bang, bukannya hewan. Ustadz Topik yang gak dapet hidayah. Asal ente tahu, ini berdua nih, manusia nih, manusia nggak ada untungnya nih, madesu tau nggak? Ini maling, maling, maling dus koper aneh tau nggak? Kita bukan maling Pak Ustadz. Bener Pak Ustadz. Itu bener. Jadi cuma perkara koper itu ya? Iya, masalah koper Pak Ustadz. Lah, saya mah kagak ngerti apa-apa. Nah, gimana sih urusannya dah lu ngomong? Jadi gini Pak Ustadz, saya tuh ketemu koper itu kan di sebelah Pak Ustadz waktu lagi dagang rujak. Reman, lu apa-apaan lu? Bawa-bawa gue dalam hal nih. Lah emang ketemunya di sono. Ente jangan ngelak deh, ente maling, maling, ente maling. Udah deh, ente jangan belain deh. Oh, aneh tahu. Ente mantan sih ya, yang sekarang jadi Ustadz Topik yang nggak dapat hidayah. Oh, jadi ini ente mau belain maling gitu? Bukan. Astagfirullahaladzim. Bang, kalau abang ada bukti, belum tentu, belum pas kalau nggak ada saksi. Aneh tanya, ada saksinya nggak? Nah, bener tuh, ada saksinya nggak? Yang itu aja teh, saksinya yang saya beli motor ini sama orangnya, dia bisa jadi saksi tuh Pak Ustadz. Ini namanya patona, Bang. Fitnah. Astagfirullahaladzim. Bang, begini Bang. Saya kasih perumpamaan nih ya. Abang nyolong motor nih ya? Itu ngomong jangan sembarangan nih. Jangan sembarangan. Enak aja, aneh nyolong. Ini motornya si Kentut, tapi pulusnya dari aneh. Ada saksinya nggak kalau abang ngasih duit Kentut? Ya nggak ada. Terus ada saksinya nggak kalau abang nyuruh si Kentut beli tuh motor? Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Nah, pertanyaan yang ketiga bang. Ada saksinya nggak kalau abang bawa motor yang belum jelas kepemilikannya siapa? Ada. Ada. Kita bang. Bang, mohon maaf. Mohon maaf, mohon maaf katin nih bang. Kalau mereka berdua berkeinginan melaporkan abang, abang bisa kata ke polisi. Bener Pak Ustadz, udah terdakwa, tersangka, tersungkur, intinya gak? Oh iya bener Pak Ustadz, karena ini sudah pencemaran nama baik, bisa jadi dijebloskan ke polisi. Wah betul itu Pak Ustadz. Kenapa jadi aneh? Enak aja. Aneh punya bukti. Udah ente diam. Nih bukti nih, bukti. Ini bukti nih, bukti nih. Nih, ya. Deketan sini, deketan sini. Ente punya mati kan? Nggak kotok mati ente kan? Ya. Tuh, itu. Tuh lihat, ente perhatiin teman ente bukan nih. Ngaku aja teman ente kan, sekongkol ente. Mon, lihat Mon. Apaan? Lihat apaan? Lah itu sama mukanya. Mana? Itu kali Pak Ustadz, mukanya sama. Pak Ustadz, iya Pak Ustadz. Maling! Maling! Lepasin. Maling, lepasin. Lepasin. Ayo buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hebat lo, pinter agama lo. Jawab salam tuh wajib, ngucapnya sunnah. Tapi sayang, lu berdua ngambil hak orang dan itu dilarang agama. So ngajarin, hajar! Terima nih. Ampun, pegang. Ampun bang, ampun, ampun. Gue bilang sama lu ya, sebelum lu jadi maling, gue juga maling. Tapi saya bukan maling bang. Iya bang, kan tadi udah bilang kita berdua bukan maling, cuman karena kagak izin aja sama yang punya. Sama aja. Asal lu tahu ya, gue tobat jadi maling. Gue tanya sama lu, lu punya keluarga nggak? Punya bang. Lu punya anak? Punya bang. Gue tobat jadi maling karena gue nggak mau ngempanin bini gue sama anak gue ame api neraka. Paham lo? Bawa. At! Hei! Woi! Gua nih Oding! Hei! At! Hei, Buat! At! Buat! Woi! Allah Akbar! Orang lagi tidur juga. Bener nih, Entut sama Remon, ente pikir ini kontrakan ente doang? Orang mau tidur ente. Lihat aja ente. Kenapa mulut gue soek kagak bangun juga nih bocah. Bujur pala ente kayak kucing bengkel. Lihat aja nih. Aduh, Odading. Oding. Odading. Oding. Oding. Odading. Nah itu sama ya lu. Maaf Ding, aneh pikir bukan ente, aneh pikir entut sama si Raymond mau ngerjain aneh. Muka gua basah nih. Maaf. Tegak banget sih lu. Ding, astagfirullahaladzim. Ding, maaf Ding. Masuk debu ya? Udah gedut. Ini kan karpet. Nggak usah gede ambek ah ente, kita kan sahabat. Ente ada apa kesini? Daddy gua nyuruh gua suruh manggil lo. Oh gitu. Ya udah, kalau gitu aneh cuci muka dulu ya. Nggak enak nih muka bangun tidur, nggak seger. Bilang kita bos sangit lo. Ya udah, bentar ya. Iya. Za, Za. Iya. Kamu lagi ngelamunin siapa sih? Enggak kok, gue nggak lagi ngelamun. Siapa yang ngelamun? Kamu bohong banget sih. Gue belum tahu nama lo. Panggil gue hehehe. Za, Reza. Iya Fitri, kenapa? Apa? Fitri? Lo lagi mikirin cewek yang namanya Fitri kan? Enggak, gue bisa jelasin sayang. Jadi gini ceritanya. Udahlah, nggak usah jelasin. Jadi intinya hidup itu kita mesti bersyukur aja, Ding. Apa yang syukur? Lu gue syukurin angguran. Loh, jangan, dadang itu kan harus ada pengorbanannya dulu. Modal apa segala macem, trik strategi pembeli kita. Gimana cara? Aduh. Ding. Ding, tolongin, Ding. Ya. Ding. Oh, Ding. Tangannya, Ding. Tangannya, Ding. Tangannya. Usah, Ding, tangannya. Gimana sih? Tangan. Nggak apa-apa kan ya? Nggak apa-apa ya? Gimana? Rem mobil aku, pakem kan? Hei, Nona Niki. Ibu Nikita. Ibu Nikita, asal tahu aja, Bu. Aduh, hampir aja kita kejeblok nih. Maaf ya, salah kalian. Kenapa kalian kagetan orangnya? Makanya jadi orang kaya, biar nggak kagetan. Udah, ah, nih sih, minggir. Itu kok kita jadi diam aja, Ding? Aduh. Bang, gimana urusannya? Urusan ame maling udah kelar. Giliran urusan ame ente. Pemuda Madesu. Hah? Madesu? Masih depan suram. Oh, mangkrum ente. Jangan begitu dong kalau ngomong. Gue bingung sama dia. Kita ada urusan apaan sih yang berkelip-kelip begini sama dia? Urusan apaan? Urusan pulus aneh. Ente nggak nyadar apa? Pulus aneh ente buat beli motor, ya. Udah ente poya-poyain buat belanja, buat bayar kontrakan aneh. Aduh, ente hambur-hamburin. Balikin cepet, balikin biar urusan kelar nih, cepet. Gimana hitungannya kalau kayak begitu? Hitungannya gimana? Ya jelas-jelas itu pulus aneh. Ente kan udah pakai tuh. Loh, Bang, justru malah kita harusnya nuntut balik. Ya, iya dong, udah pencemaran nama baik itu namanya. Pencemaran nama baik apaan, Mas? Oh bener. Gue setuju sama si Raymond. Lagian kita udah diikat-ikat pakai tali tambang. Nah. Udah disuruh tidur di luar. Nah. Di mana harga diri kita sebagai manusia yang sama di hadapan Allah? Apalagi semua penduduk kampung yang ada di sini taunya kita maling. Itu tadi abang udah pencemaran nama baik. Ini mesti kudu dilaporin. Bener juga. Lagian juga yang paling kita kan ngontak tempat dia. Ya. Kita dijajah-jajah terus sama dia. Nah. Bener juga. Begini, kita kayaknya sebagai manusia udah kagak ada harga dirinya. Nah. Kita lapor aja. Jangan sama polisi. Iya. Jangan sama BNN. Iya. Lapor sama Komnas HAM. Ya. Aduh. Karena hak asasi kita sebagai manusia udah diinjak-injak sama yang namanya Bang Madit.